Bonjour à tous les collectionneurs, aujourd'hui une petite vidéo où on va wheel swapper ce véhicule-là. Une Audi 5000 Turbo avec un beau look quand même rat rod. J'aimerais ça garder ce look-là mais avoir des roues plus belles, surtout parce qu'ici il me manque une roue comme ça. Je vais prendre des roues de Matchbox ici, en très bonne condition. Donc pour commencer, on va dévisser les vis. Comme ça ici. C'est cool parce que ce modèle-là a une petite suspension dessus le véhicule. J'espère juste que les roues sont pas trop grosses parce qu'ils n'ont pas exactement la même grandeur. Comme ça ici. On a enlevé les premières ici. Maintenant la deuxième. Comme ça ici. Les petits trous comme ça ici, quand même cool, mais style rétro. J'espère que ça va faire beau. Comme ça, avec la pièce ici. Ensuite ici. Oh, ça tient pas exactement très bien. Je vais mettre un petit bout de colle juste ici comme ça. Et voilà. Finalement, j'ai simplement chauffé les deux petits morceaux d'essieu comme ça ici. Ça tient très très bien. Ça évite de mettre de la colle. On peut regarder à l'intérieur comme ça ici. Ensuite, il ne reste plus qu'à l'installer. Oh, ça va faire vraiment beau. On va pouvoir revisser les vis. Comme ça ici. Et voilà. Donc ça donne ça comme ça. Le roue tourne super bien. Un petit peu d'offset, mais pas si peu. Je vais essayer de régler ce problème-là. Mais sinon, ça c'est vraiment beau avec les portes qui rouvrent. Des roues neuves sur un rat rod, là. C'est vraiment, vraiment cool.